Awle, tuiṭum ahcun, tuiṭum ih kan zohtlang dingmi cu Falam peng zumtu hmaisa bik Reverend Thang Cin thuhla kan zoh ding. Thang Cin a suah hlan ih mangmanmi Pu Con Khup le Pi Nai Tlang te nupa cu inn dangte tlei in Khualei khua Leipui veng ah an um. Zan khat cu Pu Con Khup in mang a man. A mang ahcun puanrang zat sin ih an taksa zate rang verver a sinmi minung pathum cu an hmuancar nisuahnak lam ih an rat kha a hmu. Cuih san ah tuih san bang ih mirang hmuh a rak si dah lo. Cuih mirangte pathum cu Pu Con Khup te inn zawn an thlen in an lak ih mi pakhat cun, "Con Khup, aw Con Khup, na nupi in fa a vun ding ih a hmin ah Thang Cin tiah na sak ding," a ti. Cuih mirang pathum pawl cu ziangtin an hlo man ti khal theih an si lo. Pi Nai Tlang te khal a fa vunmi ni thla a kim tikah fapate a hring ngaingai. Pu Con Khup in fapate a nei ti a theih tikah a lung a awi ngaingai. Pu Con Khup in nau hmin cu Vanmite hming bawmnak kham hlen nga sing a ti ih Thang Cin a sak. Thang Cin cu kum 1882 Khualei ah a suak. Thang Cin kum 6 a kim in a pa Pu Con Khup a thi ih a nu in pasal dang a neihsan. A pasal cu lumbangmi Pu Hnun Hlun a si ih a rei hlanah a pasal cun a thihsan lala. Thang Cin le a naupa Reverend Kip Vun pa le Ci Lian, Reverend Za Duh pa cu a nu thawn lumbang ah an hmei. A tlawngkainak thu. Thang Cin a tlangval pekte 1902 kum ah lumbangmi uktu Pu Neih Vum in Falam tlawngkai dingin a fial. Lumbang nauhak dang pawl thawn Falam ah tlawng an kai tlang hai. Thla hnih tluk a kai hnuah Tlanghmun khuami Sailo thawn an sual aw ih Thang Cin in a neh. Sailo a lung a kim thei lo ruangah mi uk Pu Van Nawl a sim. Pu Van Nawl in Zipeng bawi a sim ih Thang Cin cu tlawng ihsin a dawi suak. Thang Cin khal khualam tlung paih nawn loin Falam khuasung ah a um. Laizomi palik bawi U Ṭha Hnok hnenah rang a khal ṭheu. Sun ah hna a ṭuan ṭheu ih zan ah U Ṭha Hnok in ca a zirh ṭheu. Pu Ṭha Hnok cun teimak suah in Thang Cin cu ca a zirh. A ca zirhmi cu Thang Cin khal in teimak suah in Kawl ca cu zanvar rori a zir ciamco ih a thaizing ah Pu Ṭha Hnok cun a zirhmi pawl cu a sutsal tikah a zaten a rak thiam ṭheh. Cutikah Pu Ṭha Hnok cun, Pu Ṭha Hnok cu a mang a bang tuk ih Thang Cin cu khuazing in a lo bawm ngaingai. Leh hnu ahcun mi menmen si loin mi hminthang na si leh in mi hohatu na si leh ding, tiah thluasuah a pek rero. Ṭonglettu hna a ṭuannak. Thang Cin cu tlangval a si thlang tikah amai khua Khualei ah kir sal in inn le lo tla neih ding a tumtahnak a neih lai ah mi uk Pu Neih Vum in, "Thang Cin, Khualei va pan kir nawn hlah la, keimai hnenah um awla lo thlawh ding ka lo pe ding," tiin a kham. Thang Cin khal lungkim in lumbang ah a um lanta. Culai ah Laitlang khuitawk hmanah Khristian an um hrih lo. Doctor A. E. Carson te nupa cu 1889 March ni 15 ah Hakha an thleng. Karen saya pawl thawn mission hna an ṭuan tlang. Lairam ah Kawlca an zirh hnu ABC ihsin Laica an tuahsak ih an zir thok. Khristian um lonak hmun tampi ah mission tlawng phuan in ca an zirter. Hakha, Zokhua, Sakta, Khuapi, Thlantlang, Laizo, Khuangtum, Lumbang, Khuasak, Tedim, Tonzang le Theizang tlawng tla an phuan ih Karen saya pawl in ca an zirh. 1906 Lumbang ah mission tlawng an phuan. Cazirhtu dingah Besein peng Swinmindin khuami Karen tlangval Saya Po E an ret. Mi uk Pu Neih Vum in, "Thang Cin hi Kawlpai ṭong kan thei si lo ih amah khal in kan ṭong a thei lo. Nangmah sayapa hnenah um awla a ṭulmi le a duhmi in sim ṭheu mai aw," an ti ih Thang Cin cu Siapu ei thawn an umter ih a ṭulmi hmuahhmuah ṭha tein an tawlrelpi ṭheu. A nupi neihnak. Tangsin cu kum 25 hrawng a si lai, Siapu ei thawi rualpi an si lai ahcun tlangval a si vekin Pu Det Thang ih fanu Nai Men thawn an ngai aw. Lai dan in nupi biak ding tikah zubel thawn falate nu le pa dil dan a si vekin Tangsin khal zubel pu phah in Pu Det Thang te leng dingah a pok. Ṭhitumnak thurel dingin a zubel cu ziar parah a ṭhum. Asinain Pu Det Thang cun ziangman mual khal la loin a fanu cu Tangsin a pek. Lungthlengnak. Tangsin cu Siapu ei thawn an rem aw zet. Siapu ei cu sun ah ca a zir ih zan tinten Tangsin hnenah Thuthang ṭha a sim ringring. Pathian in misual a duhdawt zia le misual pawl rundamnak Thuthang ṭha simmi a theih fiang tikah zumtu pakhat ah a cang. Cutin baptisma co a duh ih Siapu ei in a theih tikah a lung a awi tuk ih Hakha Siangbawi te hnenah ca a kuat. Dr. A. E. Carson, Dr. East le Karen sia pawl cu Thangsin tihnim dingin Lumbang ah an ra. Tihnimnak ding tikhur tla a um lo ruangah Siangbawi pawl thlen hlanah Siapu ei in Thangsin cu amah tihnimnak ding tikhur a laihter. Thangsin khal in amah tihnimnak ding tikhur cu singsih cirh ah thatho zetin a lai. Siangpahrang bawi pawl an thlen tikah khuasung ah thu an than. Tihnim duhtu le tihnim zoh duhtu pawl an sawm. Tihnim duhtu zokhal an um lo. Hakha Siangbawi Dr. A. E. Carson in Thangsin cu 1906 September ah tipil peknak a nei. Cuticun Falam peng ah zumtu baptisma co hmaisa bik a si.